on right relation with others. そういう関係をちゃんと教えしました。The first priority for any person, the first priority 一番最初の for any person 一人の大切なことは is to be right with God. イエス様の関係になんていうの神様に正しいことをやる。Amen. And the second one 二つ目は is to be right with other people. 人に対してよくなりましょう。よくなります。Amen. In this message, we assume that you are right with God. このメッセージは私たちが神様に対して良い関係ありますよ。Amen. And what is your obligation to be right with others? 人に対してどうやってやればいいんですか？良いことするとどうやってやればいいんですか？ The first lesson that we will take 一つのレッ this スン morning をみんなに教えますのは about the lesson of forgiveness. その許すこと。What to do when you have wronged others. 人に悪いことやったら何すればいいんですか？ First, what you will 最初は何しますか？ what you will say. 何言うべきいいんですか？ So first, we have to ask God's forgiveness. 最初はまずは神様に許してもらって。Amen. In Matthew 6, verse 12, kindly read in English. And forgive us our debts as we also have forgiven our debtors. Amen. 日本語。私たちの罪をお許しください。私たちも私たちに罪を犯す者を許しました。私たちを誘惑に合わせないように守り、悪から救い出してください。アーメン。Amen. Our Lord's comment in this petition in model prayer is, "For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you." このメッセージ言ってるのは、もし自分が人を悪いことを許したら、天の神様はあなたのことを許してくれる。That is written in Matthew 6, 14 and 15. 14節と15節に書いてありますよ。Okay. For if you forgive other people for their offenses, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive other people, then your Father will not forgive your offenses. Amen. In Japanese? もしあなた方が自分に対して罪を犯した人を許すなら、天の父もあなた方を許してくださいます。しかし、あなた方が許さないなら、天国の父もあなた方を許してくださいません。Amen. Hallelujah. Amen. That's our sins of omission. Sins The- of omission? Omission. 借金は怠慢の罪です。それかな？正しいか。はい。Amen. Hallelujah. They include obligations unfulfilled. この義務義務。They include obligations unfulfilled. この中にはその義務となんていうの成功することを書いてあります。
Amen. Hallelujah. Okay. Trespasses are sins of commission. Trespasses, 悪いこと are sins of commission. 悪いこと日本語はここ書いてGoogle Translate は、不法侵入は犯して罪犯しです。たこと犯したこと犯した罪です。正しいかな、日本人。Amen. Hallelujah. Sin is any lack of conformity to God's will. Sin 罪は is any lack of conformity to God's will. 罪は神様の神様の will Conformity. あ Sin is any lack of conformity to God's will. 神様のなんちゅうの will はなんだっけ will 神様意志をやらない Brother is here. Maybe he can translate. Okay, amen. Hallelujah. If we have sinned against a brother or sister, もし自分が姉妹に悪いことしたら罪を起こしたら、we first 最初まず ask God's 神様 forgiveness. 神様の許しを伝えて Because all sin is fundamentally against God. Sin is against God. なぜか罪は神様に悪いことしてること。 Amen. So the first is ask for forgiveness, and the second is then go to the person you have wronged, make an honest confession, まず最初は神様に許してもらう。その後は人に悪いことしたことを許してもらいます。 and insofar as it is possible, make restitution or return or payment. It is できればその悪いことしたらなんかやらなきゃならない人に悪いことしたことをとりあえず許してもらってそれでなんかやらなきゃならない。 Amen. Hallelujah. For any wrong you have, I will read again. Make an honest confession, and insofar as it is possible, make restitution for any wrong you have caused. So, like for example, if you have shocking or death, もし例えば自分が借金をなんていうの借金 shocking, か do you have any hatsuon, o karanay? 借金人に対して借金あったら、借りあったら You must pay that. You must それをとりあえず return. 当たり前ことは払いなきゃならないの。 The Lord's are clear. So we can read that in Matthew 5:23-24, その so that we will マタイの understand. 5章の23 Matthew 節 5:23 to 23 24. 節 So English から first. 24節 Minasang onegaishimasu. Therefore, if you are presenting your offering at the altar, and there you remember that your brother has something against you, leave your offering there before the altar and go first
be reconciled to your brother, and then come and present your offering. Amen. So, Japanese, onegaishimasu. Kindly read. ですから、神殿の祭壇に供え物を捧げようとしているとき、人に憎まれていることを思い出したら、供え物はそのままにして相手に会って謝り仲直りをしなさい。神に供え物を捧げるのはその後にしなさい。 Amen. Hallelujah. So, if you are offering your gift So, 自分が捧げたものあるなら、 at the altar, その神様に、 it means that if you are in the act of worshiping God, 自分が神様に礼拝すること、 whether through prayer, 祈りか、 through offering, 捧げること、 or any religious act, とreligious 信仰のやること、 and you suddenly rememberで that you have その時自分が思い出したことを人に対して unresolved conflict with someone else, 人に対して悪いことしたことを you should first go and reconcile with that person その人にのところ行って謝って before continuing your worship. その礼拝することを前にやるべき。 And essentially, prioritizing personal それ relationship over religious rituals. 自分の関係人に関係して直すこと。 Amen. Amen. Hallelujah. The key points to understand this verse that キーポイントのこの言葉をなんていうのこの言葉を分かるように first, altar represents the place of worship. Altar. The altar is the place of, その represents the place of to- worship. worship の礼拝するの場所に行って And offering to God 神様に捧げて and symbolizing a moment of devotion. これは神様に対して真剣なこと And the second is gift. その To understand this 2番目 verse, はgiftプレゼント represents an act of worship or devotion 人にプレゼントするとも礼拝こと神様に礼拝することあと神様の関係を Amen. The third is the points to understand this verse その3回目その御言葉分かる理解ことだったらなったら理解すること brothers, the third one, the third points to understand this し verse 兄弟姉妹 represents any act of worship この兄弟姉妹にも神様に礼拝することも or devotion one brings to God or 神様の devotion. 真剣の関係 The message is that true worship cannot be offered with a heavy heart. その真剣な礼拝することは自分の心が重かったらその神様に喜ばない Or if there is unresolved conflict with another その person, 人に対して今までまだその悪いこと黙ってること痛みことあったら you must seek first, 神様に seek reconciliation before approaching God with your offering. 神様に You must first seek reconciliation. You have to So, reconcile その人に対して求めて合わせ before て approaching
before approaching So, God with your 神 offering. 様に神様行く前に Amen. 謝 So っ it's て not easy it's not good to worship God if you have a heavy heart. 神様に礼拝することも自分の心が重いことあったら神様に礼拝こと If が there でき is ますできな unresolved い conflict between, もし自分が like そ for の example, 人に対 brothers し and て sisters, 悪いことあったら神様に礼拝ことはできない more important than worship is the reconciliation with そう a 礼 brother 拝の or sister. する前には一番大切なのは姉妹の関係で直すこと仲直りをうん礼拝に行く前に、神様に礼拝に行く前に、兄弟姉妹と仲直りをしてからにしなさい。 Amen. So be reconciled if that person is willing to forgive. Be reconciled if that person is willing to そ forgive. の人が本当に許す心あったら仲直りしましょ So if not, うもしその心がなかったら you have done what you can. 自分がやったことはそれでいい If it is possible, as far as it depends on you, それ自分に対して自分にやるべきなの you must live at peace with everyone. 人に対して永遠の心みんなに It is written in Romans 合わ 12. せてその Romans 12, verse 18.ロマ We ノ will の read 12章 Roman no 12章18節。 18節からはい。So let's read. If possible, so far as it depends on you, be at peace with all people. Amen. 日本語、はい誰とも戦っては争ってはいけません。できる限りあらゆる人にと仲良くしなさい。愛する皆さん、決して自分で復讐してはいけません。復讐は神に任せなさい。なぜなら神が当然報復を受けなければならない人にはすいません。 12, 18 only. Oh, only 18. 18. Yeah, only 18. Okay, thank you. Amen. Thank you. Paul recognized that it takes two persons to reconcile differences. It takes two persons to reconcile differences. So the two of you must have. お互い許さらないといけないですね。一人だけじゃなくてお互い二人が仲直りならないといけません。仲直りならないといけません。 Thank you. So the second lesson 2番目の課題は on forgiveness is what to do when someone has wronged you. What to do どう when い someone has wronged you. 何するべき人に許されるためにどうやってすればいいのかですね。 Amen. So first you have to go to the person personally and privately. まずは直接にその方に行くべき、話するべきです。 Amen. You must talk to him or to her 直接に personally 話するべ and きです。 privately. Amen. Amen. So human nature counsels that since another person has wronged you, that person ought to come to you and ask forgiveness. Naturally, 自然にもう一回言ってください。 Human nature counsels that since another person has wronged you, 自分に対して悪いことし
たら、So you have that person ought to come to you その人は自分のところ来るべきだった。 and ask forgiveness to you. 許して、仲直りして、 You can 許 read し that て in Luke 17, verse 3. 許してもらう。So it's not here, so I will read in English and then after that, Japanese. Luke 17, verse 3. Take heed to yourselves. If your brother sins against you, rebuke him. And if he repents, forgive him. Amen. Japanese? いいですか。 Yes. 友達が罪を犯したら注意してあげなさい。そして悔い改めたら許してあげなさい。 Amen. 4. So let's あなたに対して uh, あ three that. Okay. So 友達が罪を犯したら注意してあげなさい。Amen. Hallelujah. If the other person is a Christian, you もし will, あ okay, もし他の人がクリスチャンだったら、 you will find almost certainly that the differences you and him have been because of a misunderstanding. すでにその人の関係でその違って分かる。Sometimes that we have a misunderstanding. 間違い。日本語わからない。So misunderstanding can come because words are misunderstood. No, that's why we have misunderstanding because the words are misunderstood. 時々言葉出ることを悪いこと起こること人に対して誤解される。 And because of unclear meaning, or perhaps because either you or the other person did not get all of the facts and jump to erroneous okay. conclusion. その人言ったことを悪いことを起きとってそれでその事実は分かれずにそれをそれだけ思い違いがあります。 So, if you can effect reconciliation, you have gained your brother or sister. もし自分がその人と仲直りしたらその原因はその自分の言ったことはすごい価値がある。 Amen. Okay. If you can effect reconciliation, you have gained your brother or sister. Okay. If not, もしなかったら違ったら you have done all that you can do. 自分のやったことは自分のすることとか目いっぱいやったから。 So the second one of what to do when someone has wronged you is be more specific and detailed are the instruction when the person is a member of the church. その人が教会のメンバーだったら必ずはっきり分かるように何をはっきり分かって分かるように。 So we read that in Matthew 18 so that we can understand. Matthew 18 verse 15.
Now, if your brother sins, go and show him his fault in private. If he listens to you, then you have gained your brother. Okay. Amen. So in Japanese, 信仰の仲間があなた方に罪を犯したときは、一人で行ってその誤りを指摘してあげなさい。もし相手が忠告を聞いて罪を認めれば、あなたはその人を取り戻したことになるのです。and that is the first step. Then the second step is verse 16. その2番目のステップはMatthew 16 18:16. 16節から18節。But if he does not listen to you, take one or two more with you, so that on the testimony of 2 or 3 witnesses, every matter may be confirmed. Amen. And Yeah. So in Japanese, しかし、もしあなた方の言うことに耳を貸そうとしないなら、一人か二人の証人を立てて、もう一度相手のところへ行きなさい。あなたの言い分をすべて証明してもらうためです。we'll also read verse 17 to 18. And if he refuses, And 17. and if he refuses to listen to them, tell it to the church. And if he refuses to listen even to the church, he is to be to you as a Gentile and a tax collector. Truly I say to you, whatever you bind on earth 18, shall have been Bound bound in heaven. in heaven, and whatever you loose on earth shall have been loosed in heaven. 日本語お願いします。それでも忠告を聞き入れないなら、その問題を教会に持ち出しなさい。そして教会があなたを支持してもなお相手がそれを受け入れないなら、教会はその人と交わるのをやめなさい。18、言っておきますが、あなた方が地上で許したり禁じたりすることは天でも同じようにされるのです。 Amen. So that is the second step. Hallelujah. So the explanation of this Matthew 18:18, what did Jesus mean to bind and loose? Yeah. So Christ gave Peter and the other apostles the authority to legislatively bind and loose, meaning to permit or to forbid, under the guidance and inspiration of the Holy Spirit. The apostles exercised this authority in the epistles, sermons, and prophecy recorded in the New Testament. Sir, sama ni ano About this bind and loose, bind is is in Nihongo. Amen. So, binding and loosing, among the Jewish rabbis, binding and loosing were idiomatic terms to denote certain types of conduct that verse either prohibited, meaning bound is prohibited, or permitted. Permitted is loose. It says there in 18, whatever you bind on earth shall have been bound in heaven. So what is permitted? はい。18、言っておきますが、あなた方が地上で許したり禁じたりすることは天国でも同じようにされるのです。Amen. Amen. Hallelujah. I hope you understand. Praise God. So the third lesson, Peter's lesson on forgiveness, the third is 3度目のレッスンは
Jesus answers Peter's question. イエス様はペトロの質問の答えしました。So we can read that in Matthew 18:22. マタイの18章の23 22節。What Jesus answered. So I will read in English while waiting. So next is Japanese. Jesus said to him, I do not say to you up to 7 times, but up to 77 times. Amen. イエスはお答えになりました。いや、7回を70回、70倍にするまでです。Amen. So forgiveness is unlimited, meaning 70 times 7. When you multiply that is 490. But meaning it is unlimited. There is no limit. Forgiveness is unlimited for Jesus. 終わりない。コンティニュー。許しいことは終わることはない。His own spirit manifested by his prayer from the cross for his enemies. Jesus said in Luke 23:34, ルカの23節の23章の24節。what it says? マタイ？ルカ？Luka. I said in Tagalog. Luke 23:34. 34？ 24じゃなくて23章34節。Okay. But Jesus was saying, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. And they cast lots, dividing his garments among themselves. Amen. その時、Okay, 日本語お願いします。その時イエスはこう言われました。父よ、彼らをお許しください。彼らは自分たちが何をしているのか分かっていないのです。兵士たちがサイコロを投げてイエスの着物を分け合うのをてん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 。Amen. So one forgiven by God will have a forgiving spirit. 自分が神様に許したことは、その自分の霊の許すことはできる。あります。So we will read also Matthew 5 verse 43 to 48. 43 to 48. Yes, Matthew 5:43. マタイの5章の43節、48節まで。So we'll read in English. You have heard that it was said, you shall love your neighbor and hate your enemy. But I say to you, love your enemies and pray for those who persecute you, so that you may prove prove yourselves to be sons of your Father who is in heaven, for he causes his sun to rise on the evil and the good, and sends rain on the righteous and the unrighteous. 46. For if you love those who love you, what reward do you have? Even the tax collectors, though they not do the same. 47. And if you greet only your brothers and sisters, what more are you doing than others? Even the Gentiles, do they not do the same? 48. Therefore you shall be perfect in your heavenly Father is perfect. Amen. In Japanese. 隣人を愛し敵を憎め。
とはよく言われることです。しかし私は言います。敵を愛し迫害する人のために祈りなさい。それこそ天の父の子供であるあなた方にふさわしいことです。天の父は悪人にも善人にも太陽の光を注ぎ、正しい人にも正しくない人にも分け隔てなく雨を降らせていただきます。アーメン。で、46、自分を愛してくれる人だけを愛したからといって取り立てて自慢できるでしょうか。悪人でもそのくらいのことはしています。気持ちの合う友達とだけ親しくしたところで他の人とどこが違うと言えるでしょう。神を信じなくてもそのくらいのことは誰でもします。ですからあなた方は天の父が完全であるように完全でありなさい。アーメン。Amen. So this verses is all about love for enemies. 御言葉は敵に愛することを書いてあります。This third lesson about Jesus answers Peter's question. Number 2 is this truth is enforced by the parable of the unmerciful servant. 例えばのパラボル、例えばの話、そのなんだっけThis truth is enforced by the parable of the unmerciful servant. その Walang awa. unforgiven servant, unmerciful. Maybe we have to read Matthew 18 to 23. Matthew 18, 23, 35. It's very long. 章の34? 23節、35節まで。Okay. Matthew 18, 23 to 35. It's good that we will read. Okay? Therefore, To 35. for this reason, the kingdom of heaven is like a king who wanted to settle accounts with his slaves. And when he had begun to settle them, one who owed him 10,000 talents was brought to him. But since he did not have the means to repay, his master commanded that he be sold, along with his wife and the children and all that he had, and the repayment be made. So the slave fell to the ground and prostrated himself before him, saying, "Have patience with me, and I will repay you everything." And the master of the slave felt compassion and released him and forgave him the debt. But the slave went out and found one of his fellow slaves who owed him 100 denarii, and he seized him and began to choke him, saying, "Pay back what you owe." So his fellow slave fell to the ground and began to plead with him, saying, "Have patience with me, and I will repay you." Sanju. But he was unwilling, and he went and threw him in prison until he would pay back what was owed. So when his fellow slaves saw what had happened, they were deeply grieved and came and reported to the master all that had happened. Then summoning him, his master said to him, "You wicked slave, I forgave you all the debts because you pleaded with me. Should you not also have had mercy on your fellow slave in the same way that I had mercy on you?" And his master, moved with anger, handed him over to the torturers until he would repay all that was owed him. My heavenly Father will also do the same to you, if each of you does not forgive his brother from your heart. 35. 36, 35, that's 7. Yun lang. Oh, okay. Japanese. So that the Japanese will know.
23、神の国は帳尻をきちんと合わせようとした王に例えることができます。生産が始まって間もなく王から1万タラント、に、相当する1デナリーは当時の1日分の、課金という莫大な大きな借金をしていた男が引き立てられてきました。その男は借金を返すことが25その男は借金を返すことができなかったので、王は自分が家族持ち物全部を売り払ってでも返済するように命じました。26、ところが男は王の前にひれ伏し、顔を地面にこすりつけて、ああ、王様、お願いです。もう少しだけお待ちください。きっと全額お返しいたしますからと必死に願いました。27、これを見て王はかわいそうになり、借金を全額免除し、釈放してやりました。28、ところが癒してもらった男は王のところから帰ると、100デナリ貸してある人の家に出かけました。そして彼の首根っこをつかまえ、たった今借金を返せと迫ったのです。29、相手は男の前にひれ伏して、今は勘弁してください。もう少ししたらきっとお返ししますからと、お我慢ばかりに頼みました。30、しかし男は少しも待ってやろうとはせず、その人を捕まえると借金を全部返すまで牢に叩き込んでしまいました。31、このことを知った友人たちが王のところへ行き、ことの成り行きを話しました。アーメン。アーメン。35まで。はい。32、怒った王は借金を免除してやった男を呼びつけて言いました。この人でなし、お前があんなにそこにすみません、アップしてください。Please up。Next。あんなに頼んだからこそ、あれほどの多額の借金も全部免除してやったのだ。33、自分が憐れんでもらったように他の人を憐れんでやるべきではなかったのか。34、そして借金を全額返済し終えるまで男を牢に放り込んでおきました。35、あなた方も心から人を許さないなら、天の父もあなた方に同じようになさるのです。アーメン。Amen. Thank you for reading. Amen. Hallelujah. So in this verse 23 to 35, it deals with principles and relationship rather than with persons. It deals with principles and relationship. あると書いてある。If, for example, one erroneously says the king represents God, the king represents 例えば God, 王が神様に、there are many contradictions. ものすごくたくさんContradiction,なんか反対反対言葉な。ちょっと反対のことが Contradiction, Japanese contradiction. 確かに反対 Have you find the Japanese for contradiction? 英語
ちょっと待ってください。ない。誰かしてますか？違い。違う。No. Contradiction? Mujun. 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 はい。 Number 1 is God never forgives unless the sinner repents. God never Kasama wa, forgives unless ano, the sinner so- repents. そのなんで罪人がrepent なんだっけ声改めなければ神様は許してくれないの。 God is never fooled. 神様はそんな悪い愚か者じゃないから。The king,王様は in the parable was fooled. Fooled. Ano oro ka? 愚か者The king王 in 様 the が parable この例えばの話は愚か者な。 So number 2 is God never makes mistakes. 神様は必ず間違いはならないしない神様です。 He never revokes a pardon. He never revokes a pardon. Torikiso. 取り消せないの？その許すことは取り消せない？ Okay? God never makes a mistakes. And so God never revokes a pardon. Revokes, in Tagalog is pawalang bisa, pagpawalang bisa. Pagwalang saysay sa Tagalog. なんか悪い。 Hinihongo torikiso. Hi. Okay? So the king did make mistakes. The king made a mistakes その王様が間違いここに書いてあるのは間違えました。 and did revoke the pardon. その許した人に取り消せなかった。 Amen. So number 3 is God never forgives without regeneration. Walang pagbabago. 神様許さない神様は人に対して許さないことはもしその人が変わらなければ。 So the king did forgive the servant without any renewal taking place within him. その王様ここに書いてあるの王はただ許したことだけどその人は変えられなかった。 Amen. Praise God. So what we learned today is about Peter's lesson on forgiveness. ここの書いてあるのはここの御言葉の許すこと。 So let's remember number 1 is what to do when you have wronged others. 一つ目は人に悪いことしたら何すればいいですか。 And what to do, number 2 lesson 2 is 番目は what to do when someone has wronged you. 人が自分に対して悪いことしたら何すればいい。 And number 3 lesson is 3番目は Jesus answers Peter's question. イエス様はペテロの質問を答えしました。 And you can read that again in your house. 自分の家に書いたらもう一回読んでください。 Amen. アメン。 So that's all for today. And thank you for listening. God bless you all. 来てもらって感謝します。 Amen. So you must read that in your house. The scripture reading is about Matthew 18 from 15 to 35. You can read that again. Amen. Hallelujah. Let's pray. Father, we thank you, Lord, for your wonderful message for us. We thank you, Lord, that you are God who understands us, Lord.
You are God who always forgives. Hallelujah. Thank you, Lord, for your goodness. Thank you, Lord, for your 感 love. 謝します。あなたの愛感謝します。 Thank you that you are God who is merciful. あなたが憐れみ深いに神様感謝します。 Thank you, Lord, for everything what you have done in our す lives, べ O God. てがあなたの私たちに良いことをやった感謝します。 We give you all the praises and thanksgiving in the mighty name of Jesus Christ. イエス様に対して In Jesus' name I pray. Amen. Yes, Hallelujah. Thank you, Jesus. イエス様の名前に対して Thank you, Sister Rose. Hallelujah. I know this is the right timing for us to forgive and forget. 許すこと there と is- 忘れることは今の良いタイミングです。 We are not perfect in this world. 本当は私たちはそんな Every time- 完璧じゃないけど Every time 何回も we had 時々 kind of wrong thinking, 時々自分の考えことも悪いこと考えてることもあります。 misunderstanding, だからそ kanjigay それでお互いをSo, あわ thank you, Sister Rose, for this, and thank you, God, for this for this message because it's really timing for me. Yes, so in our hearts, I know there are some deep in our hearts. 自分の心の中にはYou ある haven't かも forgiven our 人に対して許さないことあるかもしれない。 neighbors. 自分の隣の人にも許さないこともあるかもしれない。 And I know God is speaking to us now. いや、その言葉に対して神様は私たちに話しかけてると思う。 So we must forgive. だから許すことは And we must draw near to God and say, 神様 God, に近く行って sorry. 神様ごめんなさい言えないと We want to reconcile to you, God. 神様はもう一回関係をYarinaw Stay. tayo this kami-sama. Not only with you, but with our neighbors, O Lord 神様 Jesus. のだけ Search じゃなくて us, O 他の Lord, 人に search も our hearts, O Lord Jesus. だから私たちの心を見てください。 If ever もし we haven't forgiven our 自分に対して許さないことあったら人に対し friends, て families, お友 members of the families, 自分 Lord, の家族でも自分のお友達で help も us to forgive 神様が助けて because you are forgiving God. あな Hallelujah. たが許す神様だから Thank you, Jesus. Thank you, Lord. イエス様感謝します。 So now we're going to give our love offering to our Lord Jesus Christ. Who is the prayer? Luisa. No, last time si Luisa. I didn't read. I'm sorry. I didn't read the who will be the prayer for the offering. So can I pray? Heavenly Father, we give you thanks and we give you praise for all the wonderful things you have done to us. Thank you, Lord, for every blessings that you've given to us, O Lord. 祝福をもらってくれてありがとう感謝します。 gozaimasu. Yes, Lord. So we want to give and honor and bless our offering today, Lord Jesus Christ. And use this for glory, O God, for the expansion of this church and for whatever our plans in the future of this church, O Lord Jesus. Thank you, Lord, for you are loving and merciful, Lord God.
your abundant blessings to us, O Lord Jesus. Thank you, thank you, thank you. So, may you bless our brothers and sisters, O Lord God, and for those who cannot give, so bless them more, O Lord God, so that they can give more. In Jesus' name, amen. I know you rescue my soul. Each like a sin, I believe. I believe. My shame is taken away. My pain is released. I believe. I believe. I raise the banner. Oh, my Lord has conquered the grave. My Redeemer lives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 . Hallelujah. Soの血潮で私の罪は許された。信じよう。その名前ですべての痛み消え去った。信じよう。あの影をこの世に知らせ、キリストは生きている。私の主は生きている。You lift my burden, and I'll rise with you. I'm dancing on the mountains top to see your kingdom come. My Redeemer lives. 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 My Redeemerそして私たちも隣人の友人知人に許しを得てください。ありがとうございます。Thank you, Jesus. Thank you so much. So we're going to 座ってください。これから毎週のEnglish weekly schedule. So 毎週の水曜日は日曜日は礼拝時間11時から13時までできれば5分前一緒に祈りたいなと思います。So let's come and pray with us. Prayer meeting 祈り会があります。Every Tuesday 毎週の火曜日が
行われます。7時から8時半まで。From 7 to 8:30. There we have Bible study on Thursday. So 毎週の木曜日は学び会、聖書の学び会があります。So 7時から8時半までです。From 7 to 8:30. Fellowship Bible Study every Saturday. So これは交わりがいつも毎週の土曜日が行われます。それで12時から2時まで。で、これはただの交わりだけじゃなくて、それも聖書の話もがあります。で、その2時からWorship Team Rehearsal があります。その礼拝のチームが練習がありますので、2時から4時までです。もし参加する方がその時間で来てください。参加したい方。で、English English class が毎週の日曜日もあります。From 4 to 5 Saturday 土曜日です。で、先生アレクシス先生がshe will lead the English class. はい、すいませんです。で、music training. We have the music training every first and third Sunday. So 第1と第3の日曜日がその music training が行われます。で、teacher, minister アキンがリードします。Those who want to learn how to play the guitar, piano, or drums, whatever. And then we have the singing also, headed by Minister Mirna. So, もし時間があれば来てください。参加してください。あと何かありますか？今度の11日prayer and fasting 10時から5時まで断食祈りがここの ACC に行われます。その後は5時から交わりがあります。ちょっと嘘になったんですけども、なんか新年会みたいなをみんな we want to welcome you to join us. みんな来てください。Closing prayer. We want to call our pastor for prayers and benediction. Again, thank you all for coming. God richly bless you. Amen. And I want us to be on our feet. And then we're going to pray. Father, we thank you for all that you're doing in the life of this ministry. You are God who never fails. Yes, seasons will come and gone, but your word stood for sure. So, Father, we thank you. Yes, we heard your word this afternoon. Lord, I pray that these words will begin to work on the inside of us. Bring who you are, that is in the word, in us, so that that can be seen in us. So we thank you. We give you praise, Lord Father. My Lord and my God, I pray that we will continually draw ourselves closer to you, nearer to you. Meditate upon your word. Take a walk with you. We want to see your glory. We want to see the move of your mighty hand in our midst, Lord. So thank you, Father. I lift the name of the Lord upon each and every one here. And I said, this week, you and I will walk in victory in the name of Jesus. I said, this week, you and I will walk in good health in the name of Jesus. We said, the enemy we will see them no more. Hallelujah. Thank you, Jesus.
So may the peace of our Lord Jesus Christ rest and abide with us all in Jesus' name. Amen. Kanchashimasu.